Zibá óiye de añárar giya Mastor Nurul Amin sáb. Allaye íbare hoyatore lamba gorí dibolla Allattú maiggi de, eçe aró zan. Allaye de asé íbare loi giyói. Eén Allar hañsé cúkuriya, Allaye de asé. Etolla onoráttu añáráre zennán sóiyi hénnan dahái do. Hotókkal tákiyum bidecór mazé, ar hotókkal fúniyum bidecór Ahásanor sáte táikki de nái. Añárárottú foicá hámadde lakó lakó manúic ókkol tuañ gorá zar goidde. Héçe yó añáráre hóraf hoór. Añárar Rohingya koum ekkeda dec no tágonor zoriya, ekkeda de asé ki buli hoór théng ottole meçi no tágonor zoriya, hár ekzone hóraf hoibó de añáráre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor zeddúr Rohingya maa baf ól asó, bái boin asó, beggúnoré mor torfóttu salam. Onorár muúntu e hotágunoré házir óiyum de, ze hotágunor zoriya kissú añáráre meénot goré de nizor koumolla, zidúggun añárar dhoóñr dhoóñr muháddis sáb ól, moloi sáb ól, mastor sáb, dhaktor sáb, ze meénot ekkún gorér, ín meénotor ínor zoriya añára kissú faida gorí farinné. Yián onorár muúntu hoibólla aiccóm. Abin no dóriba, hotágunoré onorá báfi saiba. Ar onorá hár ekzone hoói fari. Añára de asé hár ekkeda hame sótolla ekkeda gór banar, gór banar de kissú ekkeda behar ói giyói, kissú ekkeda asé behói ói giyói, híyan fissú de rot fari, yián de endilla gorá foittó engoi. Yá yó onoráttu, onorá ze hammán gorór, ham hénnan amade hon faidar uore gorí faror, hon hálotor uore gorí faror, yián onorá bicí kéyal gorí soór, kintu onorá dekór, faida foór né náki nofoór. Hár uggúa koume onorá uzu sai táikke dé, hár uggúa koume yián foóila foóila sai tákile de nizor oinno ekkán decé añáráre ekkán modot goríbo bolla, endilla sai tákileyó ehón koumor dilottú ín neeli giyói. Ehón nizor koume báfe de añárar koum hodún endilla ki buli hoó, bidecót kúmma zai aró ICJ mazé zai, bade endilla ki buli hoó, Gambia ye, ar héndilla ki buli hoó. Mani honó ekkán decé añárálla bála ekkán notija óibolla añárar koumot asé, duñredde asé, héen hoi aró onorá uzu sai táikke. Zettót mazé onorá uzu sai táikke, onoráttu yián hók bone de, añárar koumoré sóiyi rastagán dahái diyon. Zetará añárar lidari gorór. Allaye ze zeddúr mouka diyé, zaré zeddúr mouka diyé, héddur loi zennán goríba hénnan, Allaré razi goríbar niyote goríbolla onorár dilot tágon. Yián bicí zoruri. Ar onorá hoibá, añára bicí meénot ókkol gorír, tuáñra de asé mani ki buli hoó, sofor goró, ze decót asó hé decór kanun mano. Añára kanun manir, añára ze decót así, hé decór añára bibinno loti loi bel gole foijjonto cúkuriya gorír, kintu añáráre honíkiye ite bicí cúkuriya gorér, e koum ibá bicí cúkuriya gorér, héen hoi añáráre cúndor gorí zindigi bosór rakíbo de yián nái, cúkuriya tákileyó. Ar hár uggúa Rohingya añára uggúa zat, oinno uggúa koumor dóri dode. Beggún asé, kom felom. Kom kom beggún asé, sóko asé, hano asé, át asé, théng asé, beggún táki bade yó añára kissú kiyólla gorí no farir. Ar ze jisimot Allaye jan ekkán diyé, e jannánoré hon faidar uore añára jannán de félai fariyum. Yián añáráttu demakor mazé golai rakón bicí zoruri. Behazor kiyólla jannán de félaitam, hétolla mor murubbi ókkol, mor zedúkkun lidari goródde, mor baf ókkol, mor maa ókkol, onoráre e hotágan hoitó somot de, nizor koumoré faida goitté mone hoó de tákile, nizor koumoré sóiyi rastagán dahá di, onoráttu guccá berezar noó. Hár ekkán kuñsal goillé onorálloi gorí fari de, hétolla onoráre hoómot de hotágan. Zennán añáráttu duniyait ó faida faibó, kiyamotor maçor mazé faida faibó. Geranti yián. Onorá zodi yiánor uore tawajju no dó de tákile, duniyaye añáráre ki gorí faribó de yián onorá saá táko de tákile, zindigi fúrai félai fariyum de añára, cánti honodin añára no sololla tuwai no fariyum. Ze decór mazé añára ebadot gorír, nizor dec noó bade, nomás forír, dua gorír, Allaye kobul gorér náki no gorér, Allaye hoi fare de. Étolla añáráttu hámaka óite hámaka, añára uggúa ekzon duzon óitam, oinno uggwá zator híkka zai faittám. Añára edduggún koum fura 40 lak ottu beci asé honnani, macállah. Edduggún koum inore hono ekkán monzil moksod cántir sáte ebadot gorí faribálla, cántir sáte Allar ham ókkolore gorí faribálla, nizor koume nizor nosol aiyér de itará azadir sáte Arkan decót zai zanore hefazot gorí faribálla. Añárattu gorá foredde ekkeda asé de, edduggún hoiyá zargói, oinno ekkeda decót zan yián mazé táki aró ki faida gán gorí fariyum de yián onora buzó, zetukkún zan asé hétukkún gorí fariyum añára, ziyán gorá forer yián. Zan nái gile kessú gorí no fariyum. Hétolla onoráttu añáráre zennán sóiyi hénnan dahái do. Hotókkal tákiyum bidecór mazé, ar hotókkal fúniyum bidecór geza hotódin háiyum añára. Nizor decót zai aró honíkka cúndor gorí cánti gorí aiccé de noó, beggún mojbur ói aiccé, aiccé, ai aró kissú ziraitó aiccé, kissú zan basaitó aiccé, kissú iyé de asé nizor foicá óile duk fa de híyanolla aiccé, kintu honíkka cúndor gorí asanor sáte foicá hámadde nái, asanor sáte tákide nái. Añárárottú foicá hámadde lakó lakó manúic ókkol tuañgor zar goiddé. Héçe yó añáráre hóraf hoór. Añárar Ruáingga koum ekkeda dec no tágonor zoriya, ekkeda de asé ki buli hoó théngor tole meçi no tágonor zoriya, hár ekzone hóraf hoibó de añáráre.